2,108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызы Вячеслав Кыргысович Цевек. Экии. Экии. Вячеслав Кыргысович, бистиң студияга аалдап келгениңер дээштиң. Вячеслав Кыргысович дээрге Тыва Республиканың алдарлыг эртем ажылдакчызы, экономика эртемнериниң доктору, доцент, профессор, Тываның күрүне университединиң экономика факультединиң деканы, Россияның хостуг экономиктиг ниитилелдиң Тывада регионалдыг салбырының удуртукчузу, Тыва Республиканың Баштыңының эртем талазы-биле шаңналының лауреады, Россияның хостуг экономиктиг ниитилелдиң эрттиргени девискээрлерниң хөгжүлдези болгаш бурунгаарладыры азы депшидери деп тускай шаңналдың эдилекчизи болуп турар. Дыка көвей, моон-даа улаштыр адаан болза, ам-даа шаңналдар болгаш ат-сыын база эңдерик болуп турар-дыр, эң-не колун шилип алдым ышкаш. Вячеслав Кыргысович 200 ажыг эртем ажылдарының автору, ынчалза-даа мээң эң-не бо хүнде болза эң сонуургаан эртем ажылы дээрге силерниң доктор ат камгалап алган ажылыңар, ол дээрге «Регионнарда чурттаар оран-сава тудуунуң хөгжүлдезиниң механизми» деп ажыл. Бо талазы-биле, кысказы-биле бир эвес чугаалаар болза, Вячеслав Кыргысович, доктаар болзувусса, бистиң республикада каш чыл бурунгаар чурттаар оран-сава тудуу элээн чылдар иштинде турупкан турган, эле көңгүс шимчээшкин чок турган. Ынчалза-даа бо сөөлгү каш чылда элээн чурттаар каът бажыңнарны тудуп, мындыг ажылдар эгелей берген. Ана хууда чон-даа боттарының хуу бажыңнарны, чер бажыңнарны хөйү-биле тудуп эгелээн. Бо дээрге эки шимчээшкин деп санап турар мен. Ынчалза-даа ам чурттакчы чоннуң бир эвес санын ап көөрге, бо хире тудуу, каът бажыңнарның тудуун алыр болзувусса, кайы хире хуузу, кайы хире хөгжүлделиг деп санап турар силер, экономист? Чаа, четтирдим солун айтырыг дээштиң. Ам бо айтырыг дугайында чугаалаарда, эгезинде-ле ана чугаалаар болза, мынчаандыр харыылап болза эки деп бодаар мен. Ындыг-дыр ийин, ниитизи-биле алырга, эртем ажылы-даа кижи бүрүзүнүң бодунуң-на ындыг ам кылып чоруур кол билир чүүлүн шилип алырга аргалыг апаар. Эң ылаңгыя доктор ажылдарны. Ам эки кандидат ажылдар харын удуртукчузу-даа сүмелеп болур аан. А чүге мен ындыг ажылды оон шилип алган дээрге, чүге-дир бодум тудуг инженери кижи болгаш, ооң соонда үлетпүр тудугга база ажылдап турган мен аан. Дыка берге 20 ажыг бажыңнарны база туткан мен, эмчи, амчы дээштиң, музей дээштиң, спорт комплекси. Чок, шуут тудуп хүлээткен. Шуут тудуп хүлээткен. Чүге ам 20 ажыг спортзал, эмчи, амчы дээштиң, ам шуут тудуп хөй. Бо музейни-даа база мен хүлээп турган мен база, ынчангандыр бо. Ам школа, школа дээш, ам ынчап кээрге, ооң соонда ол тудуг, үлетпүр тудугга ажылдап турумда, кончуг таптыг эрги бажыңнарны чаа бажыңнарже солуур деп ындыг федералдыг программа эгелээн. Ол программаның азы эң-не эки базымнарынга Тывага ону хүлээдип, бир дугаар бажыңны кылып эгелээр деп ындыг ажылга уже киришкен болуп турар мен. Ынчангаш оон ол бажыңны база кылган бис. Ол бажың Востокта бажың база. Ону 123 квадрат, 123 чурттакчылыг болгаш, ону 55 чурттакчылыг деп турар. Ол бажыңнар, ол-дур бир дугаар бажыңнар. Ынчаан эгелээн. Оон чоорту дараазында ынчап кээрге Россияның удуртулгазы аңгы ниити программа кылган, федералдыг программа, чижээлээрге кижи, Россияның чурттакчызының санынга-ла оралангаштың, кижи бүрүзүнге 1 квадрат метр дээн хевирлиг кылдыр. Ол дээрге-ле кижи бүрүзүнге 1 квадрат дээш, ам ынчап кээрге ол хире 110 миллион квадрат метр 2020 чылга чедир киирер дээн ындыг сорулга салыпкан. Ынчап кээрге ол айтырыг элээн солун апарган. Ону кайы хире күүседип болуру аргазы ылап-ла кандыг чүвел бар чүвел дээштиң. Ону, ол айтырыгны сонуургааштың, ынчангаштың дем силерниң чугаалаан ындыг эртем ажылын, бо тудугнуң чурттакчы бажыңнарындан кижилерге хандырарының дугайында дээштиң, ниити Россияның болгаш Сибирь федералдыг округтуң болгаш Тываның ынчалдыр өөренип көргештиң, ону бүдүрерде чүгле кандыг чедиишкиннер-биле чедип ап болур деп ындыг чаа чүүлдерни киирген деп болур бис. Чүл дээрге, аңаа дээрге ам ниитизи-биле өзүлде, анаа өзүлде деп чүве бар-ла. Ам өзүлде, ол өзүлдеге янзы-бүрү чүүлдерниң хамаарылгазы херек болуп турар. Көргүзүглери. Ийе, көргүзүглери херек болуп турар. Ам кижилерге өзүлде дээрге ажыл чоктар дээн болза, азы чок болза регионалдыг азы ниити чурттуң валовый продукциязы деп турар чүвези бар чоп. Ол чүүлдерге азы янзы-бүрү көргүзүглер херек. Ам чок бээрге, ам бо чурттакчы бажыңнар кылыр дээрге, көргүзүглер дээрге тудуг организациялар. Ооң соонда тудуг организацияларын канчалдыр шын удуртур дээш. Ооң материал-техниктиг хандырылгазы, ажылчыннарының шынары дээштиң. Ооң соонда тудуг бүдүрүлгелери, ооң соонда саң-хөө бүдүрүлгелери, организациялар. Оон ынчап бээрге чүък-чаакты аай-дедир сөөртүр ындыг организациялар дээш. Мынча хөй ындыг организациялар херек. Ынчап бээрге ол организацияларның канчалдыр мөөңнешкештиң, чаңгыс угланыышкыннарже, чүге дээрге ол организация бүрүзүнүң бодунуң сорулгазы база аңгы, ынчалза-даа чаңгыс ол бажың тудар чүүлдерже канчаар кылырын дээштиң. Ындыг чүүлдерге хамаарылгалыг ындыг механизм дээн-не, ындыг аргаларны канчап болурун ынчалдыр көрген. Ынчап бээрге ниитизи-биле ол программа ам ол чылдарында бүттүнмээн-даа болза, чоорту чедип турар, ам чедип турар, озалдай, озалдай чедип турар. Чок, ол бүдүн Россия болгаш Сибирь федералдыг болгаш оон республика. Шак ындыг, шак ындыг болуп турар. Ынчангаштың чүге ындыг ажылды сонуургап кыла берген дээр болза, ындыг болуп турар. А бистиң бо хүнде ынчаарга ол ам чаа айтырыгны бир эвес база катап сайгарып чугаалажыптар болзувусса эле. Бо хүнде бистиң, ийе, ол ам 22 чылдан тура бичии озалдап-даа болза, ам бо хүнде алырга, бисте тудуглар чурттаар оран сава, чурттакчы хөй квартиралыг бажыңнар дээн эле, ол ындыг бажыңнар бистиң чурттакчы чоннуң санынга дүгжүп турар бе? Кайы хире дүгжүп турар ирги? Бир эвес бо программавысты алыр болза. Ам ону мен, шыны херек, ол айтырыгдан элээн ырай берген мен. Ынчап бээрге анаа ниитизи-биле мен ырай берген мен. Анаа ынчаар алыр болза, шуут-ла ам ону дуугдап шыдавайн турар чогум. Чүге дээрге бодап көрүңер даан, бистерде ам материал-техниктиг база көңгүс эвээш ийин. Совет Эвилелинде дээрге дыка хөй чүүлдер, бүдүрүлгелер турган болгай. Харын-даа болза ам бо аңгы тускай республикага хамаарылгалыг программа хүлээттинген болгаштың, 2000 чылдан 2024 чылга чедир деп ол программа күүсеттинген болгаштың, немей кирпич заводу, ооң соонда дем бетон заводу, дем ындыг-андыг дээш, мындыг чүүлдер кылып эгелээн. Ам ол чүүлдер дээрге чагдагыга бодаарга, ол ам 10-даа хуузу четпес черлер дийин, ийе. Ам ынчап бээрге ындыг ам тудуг материалы, тудугну, анаа тудугнуң херек материалдарын мурнап турар, 10 хире хуу мурнап турар ужурлуг. Ол хире артыкшылдыг турар ужурлуг. Чүге дээрге анаа улустар база ону садып аар-ла болгай. Ынчангаш ам бо суг анаа улустар, анаа хуу улустар, чүгле тудуг организациялар эвес ам. Анаа улустар база садып аар. Ынчангаштың анаа ниитизи-биле алырга 10 хире хуу мурнап турар деп турар чүүлүм. Ам ынчангаштың ам бистерде ындыг чүүлдер чок-тур. Көрүңер даан, бо дыка улуг комбинаттар, дуу чүвелер-даа ам чоорту ам черле оларны кылбас аргазы чок. Ынчангаштың ам ниитизи-биле ам тудугдан, тудуг чүгле федералдыг акшаның ачызы-биле тудунуп турар. Ол акша чок болза, ам тудар-даа чүүл чок деп болур. Чүге дээрге анаа күзелдиг-даа, акшалыг-даа тудуг улустар бар-дыр аан. тудугжулар. Ана бодунуң хуунда туткаштың, ооң соонда амгы чаа механизмнер бар, банкы таварыштыр улустарны үндүр садыптар дээрге, ынчаптар-даа дээрге, улустар ону кылып шыдавас, чүге кылып шыдавас дээрге, тудуг материалы чок чүвени ам канчаар кылыптар. Өске регионнардан эккеп турар материал ажыглап турар шээй. Ийе, ам ол регионнардан эккээрге база аар шээй, өртээ. Ынчангаштың орук-өртээ дыка аар болуп турар. Вячеслав Кыргысович, ам чаа бо хамык өртек-үнези дугайында чугаалажы берген, силер ам экономист кижи бооруңарга база бо айтырыгны салыксап тур мен. Бистиң чурттаар оран-саваның өртээ чүге республика деңнээр аар болуп турарыл? Колдуунда-ла Ямал, Ненецк автономнуг округтар Москваның өртектеринге деңнежип турар. Орулга талазы-биле шак бо регион чурттакчы чоннуң санын, ортумак орулгазының талазы-биле бо регионнар эң-не Россияда улуг деңнелдиг болуп турар аан. А бистиң Тыва болгаштың Ингушетия дээрге шак бо бедик деңнелдиг эвес, антиаутсайдерлер дээр бе, ындыг деңнели, орулга талазы-биле чурттакчы чоннуң арай деңнели дыка куду болуп турар аан. А ол хирезинде бажың өртектери Москва-биле колдуунда деңнежип турар апарган аан. Харын ам ындыг-дыр ийин, ону ам чүү деп чугаалаар дээрге, дыка дора чаңгыс ынчалдыр харыы-биле харыылаттынмас айтырыг дийин, чүге дээрге дыка хөй талаларлыг ам. Кончуг хөй талаларлыг. Чүге дээрге ам ол хөй талаларны дээрге ден чугааладывыс, бистерде янзы-бүрү бүдүрүлгелер көңгүс эвээш. Оон ам кончуг хөй күчү шыдарлыг тудуг организациялар база эвээш. Чүге дээрге олар дээрге машина механизмнери, андыг янзы-бүрү чүүлдери, оон ам ооң бодунуң бодунга тудуг-дадыг кылырга баштайгы кылыр кылып кээр дег, боттаа-ла бодунуң организациязынга-ла бүдүрүп кээр дег бетон ажылдарын база кылыр ындыг база-бузазы база чок болуп турар. Оон ам соңга-саңга-даа база ындыг чүүлдерни база ындыг болуп турар. Ындыг болганындан ам бистиң регион ооң соонда орук-чирик таралазы база ындыг. Тудуг материалдары чогундан, ооң соонда чүгле федералдыг программа-биле бажыңнар туттунуп турарындан ынчангаштың өртектер чиик. Чижээлээрге, ам Абаканда суг болза, ында хөй кезии туттунуп турар бажыңнар дээрге федералдыг эвес, а тудуг организациялар боттары ана, боттары тудуп турар, банкы таварыштыр туткаштың, ам бо амгы чаа хоойлу-биле ынчалдыр туткаштың, ынчаар садып турар шээй. Чүге дээрге мында ам тудуг материалдар эңдере. Мында-даа болза ам шыырак хөй акшалыг улустар бар, чижээлээрге, ындыг чүве кылыксап турар. Ындыг-даа болза ам ону кылыр дээрге кандыг-даа орулга чүү-даа үнмес боор. Ынчангаштың ам бистерде ындыг болуп турар. А бо өртектер ам дем чугааладыңар, ийе, Новосибирск, Красноярск ынаар ана Москва-ла деңнежип турар чүвези ол болуп турар. Ынчангаш ам ындыг болганда, дем ооң мурнунда-ла чурттап каапкан бир дугаар бажыңнар садып турар бажыңнар чок. Ындыг а? Ийе. Бирги бажыңнар чок, ийе. А ийиги бажыңнар дээрге ынчангаш бажың чогундан ам улуста өртээ дыка Ажыглалче кирип турар бажыңнарның саны эвээш болуп турар. Ийе, ажыглалче кирип турар бажыңнар дээрге-ле шупту, ийе, шупту дээрге дем ол көрдүнген улустарже дем ооң мурнунда бажың-балгады баастырган, ол программаже кирген улустарның ынаар киирер-ле. Ынчангаш анаа кижилерге сатпайн турар-ла ол бажыңнарны. Ам харын бо Мөңгүн деп черге харын ам ындыг бажыңнарны садар-ла. Ында база-ла көрүп турарга, 1 квадрат метрниң 150 муң болду бе? Оо. 150 муң. Дыка улуг-дур, ийе, мен ону. Ийе, 150 муң дээн ышкаш өртээ база шору аар чорду, мына кижи бүрүзү база. Ам чок бээрге ол организациялар база ам боттары база чарган акшазын бодааштың ам ынчап тур-ла ийин. Чүге дээрге ам чок бээрге ындыг болуп турар-дыр бистерде, өртектер аар. Ынчаарга, Вячеслав Кыргысович, бо хүн силерни студияже чалап алган кол бир мээң сонуургап турар айтырыым дээрге альпинизм. Силер Тываның Ирбис деп адының эдилекчизи силер, 2017 чылда алган болдуңар ол атты. Тыва Республиканың улустуң чогаалчызы, альпинист Маадыр-оол Ховалыг бодунуң бижээн номунда болза, Тываның велотуризм клубун удуртуп келген үезинде силер аңгы-аңгы угланыышкынныг сонуургалдарыңар база дыка көвей болуп турар-дыр. Кызыл, Барнаул, Усть-Камнегорск, Казахстан, Белуха, Кош-Агач, Даг Алтай эле, Мөңгүн-Тайга — Кызыл деп маршруттуң эң узун велотуризчи орукту эрткен силер дөрт кижи болдуңар, туристер болдуңар але. Ол дээрге ниитизи-ле каш километр, мээң шын санап тур мен бе, 8400 километр. О, бис ам-даа чогум ону санаан-дыр мен. Ынчап кээрге четтирдим ол айтырыыңга дээштиң. Ийе, Маадыр-оол Баштанович бодунуң Тываның рекордтары деп, спортчу рекордтары деп номунда ону айтып бижип каан кижи. Ам ол хире чеде бээр боор, чүге дээрге анаа ынчалдыр таркаландыр чоруурга, ам ынаар ол чоруурда Кончуг Мерген, амгы үеде бистиң аравыста чок, Иргит Саша, оон ам мен, Ооржак Орлан чораанывыс бис, ийе. Ол дыка улуг солун маршрут турган че. Ам ол маршруттуң мурнунга чедир бистер 10-дан хөйнү чоруп турган-дыр бис. Ынчангаштың ындыг белеткелдиг турган болгаштың, ынчалдыр чораан боор бис. Чүге дээрге ону эң-не эгезинде ам ынчан болза ам Совет Эвилелиниң төнчүзү-дүр ийин але. Ынчан 88, 87 чылдар, 87, 88 чылдар ол. Дээди өөредилге черинче өөренип кирерде, албан 2 чыл шериг эрттирген улустар өөренир чоп. А херээжен улустар болза 2 чыл сааштыг ажылдаан ындыг боор чоп, колдуунда-ла ындыг боор. Ындыг, ынчангаш ам бис шериг соонда келгештиң, шупту 87 чылдың улустары чоруур бис, ийе, 87 чылдың улустары шериг соонда келгеш, белеткел салбырында таварыштыр. 88 чылда ынчан өөренип кирип алгаш, ол белеткел салбырынга ынчалдыр таваржып алгаштың, каш ындыг сонуургалдыг улустар аан, ол Мерген, Эдик, Соднам дээштиң. Ол деңме Орлан, Ооржак Орлан, Сувак Роман дээш, ам ындыг хөй чүве ийин. Оон ынчан чоруп тургаштың, баштай-ла боттарывыс, ынчан бо Мөңгүн-Тайганың оруу чок-ла, Мөңгүн-Тайга баар деп, ындыг тергелер, боорчу тергелер чыып алгаштың, Мөңгүн-Тайгаже чорупкан. Ынчан болза ам Саглыга чедир орук турган че, оон ыңай Саглыже чок турган че. Арзайтыны будундуг аъды оруу ындыг чер бар чораан. Ол аъды орук-ла чорааш, барлыктап чорааш, оон Чолдоорукка. Чолдоорукка кээрге, чогум Чолдооруктуң кырында, ону база Көге-Даа дээр. Ында харын ол шарылар чоруп турар. Шары дээрге ындыг ЗИЛ-157 деп турар машиналар. Ийе, ону ол дуу талазындан, Мөңгүн-Тайга талазындан улустар кээр чорду. Ынчан баргаштың, ынчалдыр ам чораан бис. Ынчан чорааштың, Мөңгүн-Тайганың эдээнге тергени арттыргаш, оон ынчан үнгеш, дедир бадып келген бис. Оон Мугур-Аксылааштың, улаштыр Бай-Тайгаже ашкаш, Бай-Тайгалааштың, Узун-Хемнээш, ынчалдыр Үш-Мөңгүлек дээш, ам Ак-Довурактааш келген. Ынчан келгениниң соонда ол дээрге ам 89. Кайы хире үе иштинде болдуңар? Каш хонган? А ол ам 12 хире хонук, 12, 15, 12, 15 хире. Орукка турупкаш, Ийе, майгыннаныр, ийе, майгыннаныр дипкеш, ынчалдыр чоруур. Оон ынчап кээрге, солун болган чүвези ол, ол-ла чылын ийи, база Тывада ийи кижи, Амыр Владимир биле Сат Оюн-оол доктугуп алды-даа, ышкаш. Ол чурукчу башкы. Ол ийи кижи база деңме Прибалтика, ынчан Совет Эвилели турган ой. Прибалтиканың ол Латвия, Литва, Эстонияны ынчалдыр эргий кезээн болуп турар. А оон ол улустар ынчалдыр чүге дээрге, ийе, чадаг тергелиг. А мону канчап билип алган бис дээрге, бис бо дээм чораан чүвени кыска ындыг солунга бижипкен турган бис ам. Кыска ындыг ынчалдыр чораан бис деп бижиптерге, ону көргештиң, ол улустар бистерни тып алган, оон ынчалдыр шупту немиглежип каттыжып алган бис. Оон ынчангаштың ол үеде каттышкаштың, ынчан Оюн-оол Доктугуевич башкы бо уран чүүл училищезинге чурук башкызы турган. Черле боду Герцен, Санкт-Петербургтуң Герцен башкы университединиң чурук башкызы кылдыр дооскан чүве, боду чурукчу-даа кижи. Ынчап кээрге, чыглып, ооң ол училищеге чыглып, ынчалдыр чүвелеп турган бис. Ындыг болза ам аңгы чүүл бүрүктээр-дир деп. Черле бүрүктедип аар-дыр дээн. Ынчангаш бүрүктедир, оон Хараачыгай деп чадаг-терге кылуудан, Хараачыгай деп атты Оюн-оол Доктугуевич кылган чүве. Уставты база ол үеде, ол ам ынчан 40 хире харлыг турган бооюнуң уставты база парлаан. Ооң соонда ам, че, ам кымны удуртукчу кылыр дээрге, ам ынчалдыр өөрлерим харын мени соңгаан. Ынчан ам база ол удуртукчу кылдыр Хараачыгайлар клубун чүве дээн. Оон тура-ла ам бистер ынчан ажылдааш-ла чылда ийи хире маршрут чоруп турган бис. Оон Тожуже-даа чоруп турган, ынчан Тожуже орук чок турган үелерде. Ам ол чүве дээрге, ынчан бо кызыгаар ам бо кайлыг-куйлуг чер-даа чок-ла болгай. Анаа чүгле пилоткалыг солдаттар турган үелер. Оон ындыг-даа болза чылдың-на Моолче кирер улус бо Увс аймактан, Увс аймакче ынчалдыр киргеш, ынчаар чоруур. А Тываның иштинге ам бо-ла чоруур ындыг турган. Оон харын ынчап чоруп тургаштың, оон бир Улан-Баатарже-даа киир чораан бис. Улан-Баатарже-даа киир чораан бис. Ынчан ам Улан-Баатарже бар-дыр-даа, чоруп бар-дыр-даа, ам болза маалык шейнаар киир асфальтылап каан. Ийе. Ам ынчан болза орук-даа чок, ана угланыышкын 20 хире орук бар ынаар. 20 хире азы 10 хире боор, азы ындыг орук бар. Ооң аразы-биле чоруур силер. Ындыг 40 километр чүгле Улан-Баатарга четпейн турда, ынчан асфальты туруптар чорду. Ам болза мен ам Улан-Баатарга бодум 15-16 чылда-даа ажылдадым. Орта бир чыл турдум. Ам ол орук чери ам шуут маалыг-ла чораан. Ындыг. Ам бо маршрутка чоруп туруңарда, ам бо хүнге дээр силерниң чаар эртир узун орук кылган улустар бар бе, чадаг-тергелиг? Ындыг улустар чок боор. Чок. Ооң соонда ана ынчалдыр боттары чыглып алгаштың, аңгы ындыг бөлгүм кылып алгаштың, бүрүктедип алгаштың, ооң соонда хөй аныяктар чыып турар ындыг улустар амдыызында чок болуп турар. Ам чүге дээрге амгы үе азы сонуургалы бир өске-даа болуп болур, ынчалза-даа өске спорттарның хевирлери азы чогум элээн сайзырап тур шей. Ам бо чүүл чогум шоолуг-ла сайзыравайн турар. Ам бистерниң ынчан ол үеде дээрге 80 кижи турган, бистиң бөлгүмүвүске 80. Янзы-бүрү. Оон ынчап кээрге бистер чүгле ооң-биле эвес, чазын база туристчи походтар чоруур турган бис, кыжын база лыжалыг походтар. Ынчан бо Ергаки дээрге амды кым-даа чок, ана ээн чер турган. Ол ээн черге ам бистер, ам болза ам хөй эңдерик базалар бар черлеринде бар шей ол. Ол черлерни, ол хөл-халдылар дээштиң, ынчан ээн турган черлерни 5, 6, 10 хонук кышкы походту кылгаш, оон чедип кээр турган. Ынаар Икарус-биле чорупкаш, ол дагның кырынга дүжүп кааш, оон дедир чоруурда база ол дагның кырынга перевалга тургаш, доозуптарга, Икаруска олургаш чедип кээр турган чер ындыг. Оон аңгыда эрткен чылдың декабрь 26-да болган ийик бе? Силерниң база бир альпинист эжиңер Мерген кончуктуң чырык адынга тураскааткан экстрим чадаг чарыш, Дөгээ дааның кырынче үнген силер але. Бир эң улуг тергиин түңнелди көргүзүглүг болган кижи 26 минут 13 секунд болган. Силерниң көргүзүүңер Дөгээ даанче үнерде эң-не эвээжи кайы хире болган ирги? Мен бодумнуң көргүзүүмнү чугаалап берейн бе? Чоокта чаа үнеримге мен 2 шак чеде бээр чордум, чаңгыс үнерде шүглү. Ийе, ол чүүлдү, кышкы экстримни ол Мадыр-оол Бартыштаанович, оон бо ооң соонда Мачук Александр деп турар. Ол улустарның харын кончуг таптыг Мерген кончукка тураскаадып, ынчаар кылган улустар. Ынчап кээрге чүге ону кылган дээрге, ам чүге кыжын чүл дээрге, эң-не бир дугаар кыжын боду-ла чааскаан Мөңгүн-Тайгаже үнүп эгелээн кижи Мерген кончук, ийе, болуп турар. Ынчангаштың ол, ынчангаш чааскаан суг онаан Мөңгүн-Тайгаже кыжын чорааш кээр турган. Ынчангаштың ындыг тураскаадып, бо чүвени кышкы маңнаары. Ам чайын маңнаары дээрге ам көңгүс өске-ле болгай. Ам кыжын дээрге тайгыр-төйгүр, хар суг чаапканда, шуут тайгыры аажок боор. Ындыг боор. Ам ана ооң мурнунда кезээде-ле мен ана ынчалдыр бодум хуумда дээр болза, алыр болза, кезээде үнер турдум. Каш, 4 хире чыл бурунгаар. Кыш, чай, час-даа дивес, неделяда бир катап үнер турган мен. Ынчан ана үнүп, ана ынчан үнерде мен бодум маңнавайн-даа ана ындыг дүргени-биле ынчалдыр үнеримге, ынчан болза 50, 52 минут турган. А бир катап чарышка киржиримге 44 боор чорду. 44. Ам 44 дээрге, ам ол дээрге Ам ол холчуннар аразында де. Ийе, ында, ийе. Ол кайы хире көргүзүг болуп турар-дыр? Ол ам 50-ден өрү турган че, азы 45-тен өрү че дээштиң, ийе. Эки түңнел болуп тур шей. Ындыг-даа болза, мени мурнай 60 ажыг харлыг кижи чедип келди. Ам ол кижи ам бо чылын чылдың-на тиилээр чорду. Ол Юра, кандыг Юра дээр чорду, ол ындыг, ол. Силер-биле чугаалажып тургаш, билип алганым дээрге, Мөңгүн-Тайгаже 20 ажыг катап үнген болдуңар, 26 болдуңар але? Чок, чогум санап турарымга 27, 17 чорду. Ой, 17 болган. 17, 17 дээрге оларның хөй кезии кышкы үеде, чүге кышкы үени шилип ап турар силер? Берге эвеспе кышкы үеде, тайгыр, харлыг? Харын ындыг, ам чүге кышкы дээрге, ооң мурнунда чылдарда аныяк тургаштың, харын чайын чоруп турган бис, чугаалаан-даа, терге-таргалыг-даа чеде бергештиң, ийи артып тергелиг четкештиң үнүп турган бис. А ооң соонда ам чүге кышкы үелерде чоруп эгелээн дээрге, бодум бо 5000-нар болгаш 6, 17 муңнарже база ынчан үнген мен, үнерге ол чеже-даа чайын турган болза, ында соок дээрге соок, ам база агаар дег ындыг хаттыг-хуттуг, шуурганныг болуп турар. Ам шак ындыг дөмей ындыг байдал дээр болза, кыжын Мөңгүн-Тайгаже үнери шак ындыг дөмей болуп турар. Ынчангаш чүге дээрге ындыг берге чүүлдерге кандыг эвес мен дээштиң, кезээде ындыг белен турар кылдыр, ындыг, ийе, шак ындыг турар кылдыр. Ынчангаш ынчаандыр чоруп турар. Ооң соонда кыжын чоруурга арай нарын ындыг болуп турар. Нарын болуп турар. Нарын боорга-ла ам эки боор ам. Чүге дээрге ылап-ла ооң соонда ынчан суг болза ам элээн чүүлдерге бистер белен турган бис, элээн ындыг ам 7000-нар, 6000-нар чүгле акшаландырыышкын ындыг айтырыг шиитпирлеттине бээр турган болза, ана ындыг чүүлдерге белен. Чүге дээрге ол хире ынчаан белеткенип алгаш болуш. Ам чүгле ам акшаландырыышкын ындыг айтырыглар берге болгаштың, ол ындыг бедик дагларже, күзеп турган дагларынче үнмейн баар ам. Ынчангаштың ындыг кышкы үелерде чоруп тур. Ийе, ийе. Ам бир эвес Мөңгүн-Тайганың мурнунда делегейниң чеди бедиктери дээр ийик бе? Эльбрус, Эверест, Килиманджаро дээн чижектиг. Бо чеди бедиктерниң кайызынче четкен силер? Мен чогум ол чеди бедиктиң киржикчизи эвес. Ийе, киржикчизи эвес мен. Оон сөөлгү харын, сөөлгү харын чылдарында, чүге дээрге мен ол үеде, бо ону эгелеп кылып турган үеде мен ол үлетпүр тудугга шуут хандыкшылдыг аажок чай чок ажылдап турган. Чүге дээрге мында шөлээ безин турбас ындыг чүве-дир. Оон харын мен ол бүдүрүлге удуртуп турар кижи болгаштың, бодум олар, ол бо өөрлеримни харын-даа бичии деткимче боор кылдыр Абакан-Убаканга-даа чедир ол бистиң удуртулганың машина-мушназын-даа берип турдум. Ынчангаштың ол үелерде ындыг чүүл болдум аан. Ам барыксаар-дыр силер бе? Ам чогум ындыг улуг-даа ында сонуургалым чок-тур ийин. Чүге дээрге кончуг улуг белеткел херек аан база. А мен дээйн чугаалап турганым ол-дур, ынчан болза ындыг кончуг белеткелдиг турган деп. Ам ооң соонда оон харын ол бөлүктүң чөзүнге каттышкан, ана ийизинге харын барган мен. Ол сөөлзүредир аан, сөөлзүредир. Чүге дээрге ооң мурнунда деңме Килиманджаро болгаштың Аконкагуа, оон ам Маккинли улустар барып каапкан аан. Аконкагуа дээр Мурнуу Америка, Килиманджаро дээр Соңгу Америка, ынаар барып каапкан, оон Килиманджаро дээрге Африкаже барып каапкан соонда ол Австралия дээрге ол чуртту черле сонуургап барган. Ам Австралияның ол дагы дээрге Костюшко дээр даг, ам Костюшко дээрге 2300 дийин але. Ана бо бистиң болза Бура-даа безин 10 нарын бооң, ам ол чүве оон-даа беленче дийин. Ында ана мындыг, ам ындыг-даа база ам дөмей-ле ол дээрге делегейниң бир материги болган соонда ооң бедии ол шей. Ынчангаш ынаар барган. Чок, бирги солун эки-ле чорду. Оон харын Эльбрусче харын барган мен. Эң-не бедии Эверест болуп турар де. Ийе, ийе. Бедиктерниң 8800 метр. 8848. 8848. Ол-даа ынаар үнген кижи ол Марианна Кызыл-ооловна ыйнаан. Чааскаан? Ийе. Ол чааскаан эвес, ында ынаар баарда. Тывадан аан. Ийе, Тывадан, ийе, чааскаан, ийе, ол үнген кижи. Вячеслав Кыргысович, силер Тывага бир дугаар альпинизм федерациязының даргазы тургускан, тургузукчузу силер але, даргазы турган силер. А бо үеде болза бистиң 12 чыл болуп турар-дыр бе, федерация тургустунгандан бээр? 11 чылда тургустунган. 11, ийе. 11 чылда. А бо хүнде болза альпинизм федерациязының байдалы кайы хире ирги? Хүндүлүг дыңнакчылар боор, силерге дилээрим болза, дыка ам мени буруудатпас силер, чүге дээрге оларның ажыл-агыйын мен дыка-ла сонуургавайн турар мен. Ийе, ындыг мен, чүге дээрге ам бодум А силер ана черле А мээңерден тура сонуургалдыг кижи бе? Ийе, ол ам чок берге ниитизи-биле чүл дээрге шагда болза мээң удуртуп турган үемде 11 чылдан 16 чылга чедир удуртуп турган чаңгыс борок федерация турган. Шупту улустар чаңгыс ол черге турган. Шупту чаңгыс черге мөңгүн турган. Эк берге янзы-бүрү ындыг маршруттарны азы кылгаштың чаандыр организация кылыр турган. Ам чок берге де бо республиканың федерациязы бар, ооң соонда немей база кожуун кажыын бүрүзүнден бээр эңдере болуп турар. Оон-даа бо хоорайда-даа 12-3 чан. Ол харын та чүге ону ынчаандыр аңгы-аңгы болуп турар чүве, мынчааштың ону эки билбес тур мен. Аргалыг болза бир азы Кызыл хоорай улуг болган соонда Кызылдың бирээ болуп болур, хоорайның ам. Он республиканың чаңгыс чедер болза эки даан. Ынчаарга а дуунда дээрге ана кожууннарда дээрге ана салбырлары боор, отделение. Ындыг салбырлары. Ам анаа ынчаандыр юридиктиг ынчаандыр аңгы-аңгы ажыттынарга арай мен ону шын эвес деп бодаар-дыр. Ынчангаштың ам олче хөй боорга мен ам кайызы-ла-даа, каяа-даа ам чоруур-ла деп мен чогум ана походтап ам. Мен ам амдыызында колдуу ана походтар-биле чоруп турар мен, сургуулдар-биле. Ам бистерниң поход дээрге ам база даг походтары-даа, орустаарга горный поход дээр ындыг. Чүге дээрге спортивный туризм деп чор-ла, спортивный туризмде ам янзы-бүрү хевирлер бар. Терге, суг, аът, мотоциклдиг, машиналыг дээштиң, даг дээштиң. Ам бистер азы чок болза чадаг дээрге. Чадаг дээрге анаа чүгле ындыг улуг-улуг даглар-даа үнмейн, анаа ынчаан чадаг походтар, походтар. Чижээлээрге бо Сочиде улустар суг, Сочиниң девискиндир ол суг даглар анаа ындыг белен черлер шиктин демей ындыг хевирлиг. Азы чок болза улустар ол ындыг ам бистиң бо черлер дээрге арттар, 2000, 3000-нуң арттарын үнер, ол даглар демей-ле үнер ындыг апаар. Ындыг черлер чоруп турар бис ам болду. Вячеслав Кыргысович, альпинизм дээрге аңгы-аңгы болур шейле. Хевирлери аан. Ийе. Кандыг альпинизмнер барыл? Ийе, ам альпинизм аңгы-аңгы, ам чок берге колдуу ана промышленный альпинизм деп чүвени санаваска, ол дээрге ана бүдүрүлге, үлетпүр бүдүрүлгениң альпинизм. Ону санаваска, ийи ана спортчу альпинизм бар ан хевири. Ол дээрге бедик, высотный дээр, ийе. Высотный биле техничный. Технический. Высотный дээрге ам бедик дагларже үнер. Колдуу ындыг бедиктерже, 7000-нар, 5000-нар, 8000-нар дээш ындыг бедиктерже. А технический дээрге ам янзы-бүрү херекселдер-биле ындыг кадыр доштуг, даштыг, хаялыг черлерже үнер, ындыг кадыр. А ол черлер дээрге узуну, ол черлерниң бедии 200, 300, 400-даа болуп болур ана, ындыг 600, ну, чок, 1000 черлер четпес боор. Ындыг боор. Ам ол черлерге дээрге ындыг маргылдаа кылдыр үнер ан. Кым дүрген чедир. Ынчап кээрге ам бо Тываның бо альпинист янзы-бүрү бөлгүмнери колдуу высотный деп турар. Бедиктерже, бедик чагыларже үнерин чедип турар. Оон ам ана ол улустар база билип аар кылдыр ана база мону айтпас арга чок. Чүл дээрге, чижээлээрге, технический альпинизмде кижилер дег шыырак мастер спорта, международный-даа класстың болуп болур. Бедик черлерже үнүп шыдавас боор. Бедик черлерже. 300 метр чүгле кадыр черлер. Ийе, ийе. Кырынче үнзүг мындыг боор чорду. Ана мен ындыг улустарга таваржып, аны чугаалажып черлеп турган мен. Чүге дээрге улустар бедиктерге баш ужаар ындыг ан 5000, 4000 дээштиң. Белеткел чок. Чон белеткелирге-даа организм ынаар үндүрбес ындыг чүвелер база турар. Акклиматизация ындыг чүве эртерге ындыг боор. Ам чаа ол бедик дээриңерге, мен болза бодум бедиктен коргар мен. Каш катап дөгээ-даа төнчүнгештиң чоорту кижи өөрени бээр эле. Көрүкчүлерге дуза-даа боор, чадавас чаа эгелеп чоруур бедиктен коргар улуска силерниң сүмеңер кандыг? Бедиктен коргар улуска меңээ болза кандыг сүме бээр силер, коргпас кылдыр өөренип аарынга? Харын ам ол база солун эки айтырыг. Ийе, солун эки айтырыг-дыр. Чүл дээрге мындыг-дыр ийин. Бир эвес ам ындыг орус үлегер домак бар чоп. Аргадан коргар, ой, бөрүден коргар. Ой, бөрүден коргарза, аргаже кирбе дээр чоп. Ынчангаш ам бедиктен коргар болза, даг үнме дээр. Ындыг хевирлиг. Харын-даа Өөренип аар. Ийе, ындыг ана ол чүвеге хамаарыштыр эки айтырыг билир деп турарым ол дийин. Аңаа хамаарыштыр. Ынчап кээрге ындыг ам чижээлээрге кижи орай-кежээ-даа ындыг янзы-бүрү дагларның үнүүшкүннеринче үнгеш, оон дедир майгын тип каан чери оранчок ырак боор чүве. Бады орда дыка шылаар боор. Үнерин үне бээр сен дыка эки. Бир азы үш, ну, мен болза 5 минуттуң өөрүшкүзү дээр. 5 минуттуң өөрүшкүзү не? 5 минуттуң өөрүшкүзү шуут дыка эки аян. Ол бады оруңдан дег берге боор. Ынчап кээрге, ынчаан бадып чоруурда, оон ам бадары чамдыкта шуут дыка шылай берген боор. Ынчангаштың кара дүне-даа турар. А чижээлээрге мен чааскаан сугда база чоруп тургаштың, база чааскаан бо-ла чоруур ындыг черлер ындыг-дыр мен ол даайга. Оон ынчап турда, хенертен 8 ай суг айда суг болза, аът-биле көзүлбес караңгы дээр үелерде суг болза. Ынчан кышты орда ам дем улар алар деп турар куштар бар чек. Ында чадар боор хевирлиг. Ол куш каш суг сээң чаныңдан ана ужа бээрге, ана чүрек чарлы бээр чазар. Ооң соонда мен ам чон боданагамынан. Чон деңги чугаалап турар деген, кокайдан коргар болзуңза, арга кирбе дээн. Ам чош чүп ындыг черден коргуп турар сен. Ында кандыг-даа амытан чораай-ла дээш ындыг. Ынчангаш мен ам канчаар-даа кыштап чорумда артымдан ам кандыг-даа дүне артымдан эктимден ынчаптар-даа база тогбас апарган мен. Чүге дээрге кижи ынчаан өөредир, оон соокта база соок дивес, изигни база изиг дивес ам. Бедикти база бедик дивес, ынчаандыр. Ынчаан бодун чүгле ынчаан өөредир. Ийе, ынчаан дагыттырар, ынчаан ам ол, а ол дээрге кажан ындыг дээрге, кажан ылап-ла сен сорулгалыг болзуңза-даа. Чүнү канчаар деп турар ам. Чижээлээрге бо үш дугаар, ийи дугаар азы үш дугаар категория азы ийи дугаар азы бир дугаар дем разрядтарның суг хөлерин дужаар дээн мен. Чижээлээрге мен ам ындыг бир дугаар разрядты харын чедир дужаадым шей альпинизмге. Чүге дээрге ынаар ам дужаарда ол Кыргызстанның Бишкек деп черлеринге сборлап чордум. Ынчангаштың оттан ол кончуг янзы-бүрү черден келген спортсменнер-биле кады бөлүктеринден ынчангаштың ам чоруур апаар сен. Ам бирээзи ам отта ам коргар болзуңза, ам азы бир чүвеге шыдавас болзуңза, кончуг берге-даа. Ынчангаш бодуңну ынчаар. Ам ынчангаштың бирээзи ындыг сорулгалар салдынар болза, ынчан чүгле чеде бээр деп бодаар мен. Ам чүге дээрге анаа ынчаандыр сорулга салбаан улустар ындыг ам-даа болза, ынчаан кылаштап чорда, менден-даа аныяк-даа улустар, дыка шыырак улуг оолдар-даа болза, шыырак ындыг улуг оолдар, чүкелер-даа болза, кежээ-хажаа база кылаштап чорааштың коргар болдум, ынаар шылыр-шылыр дээрге, мен чүү-даа дээрге тогбас ындыг. Ону, ийе, оон ана майгынга суг чыткаш, хондур суг удуп аадым, мында шылыраан, мында шылыраан дээрге, оон мен чижээлээрге тогбас мен, ынчангаштың ынчаандыр чудаары-даа хамааржыр. Кортпаска-ла, шупту чанай. Ынчаарга силерниң, мээң бир салыксап турар айтырыым ам. Ам чаа үлетпүр альпинизмден ап кааптар дидиңер, ооң дугайында чугаалашпас-тыр деп. Мен бодаарымга, харын-даа ону чугаалажыр болзувусса эки. Чүге дизе бистиң республикада дыка көвей ажылчын олуттар чок эвээш деп турар. Бо база бир студентилерге-даа дуза боор чадавас, көрүкчүлерге-даа дуза боор чадавас, ажыл тыппайн турар улустарга. Ол дээрге база бир ажылчын олутту бодунга кылып алыры боор эвес бе, кандыгыл? Үлеттир альпинизм дээрге бистиң Кызылга ону кайы хире сайзырадып болур ирги? Ийе, силерниң ниитизи-биле чедип бодап турарыңар шын-дыр. Ийе, ол чүве харын ол үлетпүр альпинизм херек. Ындыг-даа болза, үлетпүр альпинизмни аңгы өөренир, өөренир, доозар чол-дур. Ам ана силерниң кичээнгейиңерге азы мен чугаалаптайн, чүге дээрге Красноярскийниң Сибирь федералдыг университединиң күш-культура институдун бо Алдайда доостум, база дипломдаган ажыл-даа кылдым. Дем ол чадаг походтуң инструктор, проводниги деп. Ындыг чүве база. Ону переквалификация дээр, ындыг переквалификация база ынчаан чылдым. А чүге дээрге мен ону улустар өдертир дуу ынчаарында-даа эвес. Ана черле дыка-ла үр, ол 89 чылдан тура амгы чедир дуу аян-чорук-биле чоруп турар-дыр мен ындыг. горный туризм, колдуу горный туризм-биле чоруп турар. Ооң соонда альпинизм-биле-даа чоруп турар. Ынчангаштың альпинизмни черле кандай чүвел дээштиң, харын бүгү разрядын-даа харын дужаап, харын шыдадым. Ынчап кээрге, оон улаштыр-даа, оон чүве-дир, улаштыр дээр болза, мында ындыг белеткелдер ындыг чүве. А оон черле канчыг аайлыг, канчаар өөредип турар болуп турар чүвел бо дээштиң өөренип турган кижи. Оо, өөренирге кончуг солун чорду, чүге дээрге мында теорияда өөренип билир ужурлуг чүүлдер дыка хөй. Дыка хөй. Ону билбес, ооң соонда ол чүүлдерни ам, ооң соонда практиктиг кичээлдери база бар чорду. Теориялыг кичээлдерин харын бо ындыг ырак хемчээл-биле өөренир. А практиктиг кичээлдерин орта чеде бергештиң эрттирип турдувус. Янзы-бүрү шарыышкыннар, шуруушкуннарны шупту, ында 8-9-10 хире шарыышкыннарны канчаар ону ажыглаарын, шупту ол бар, карабин-курабин, ол бо дагдан бадар-будар чүүлдерин дээштиң. Ынчап кээрге сактырыңга сен дыка хөй билир-даа ышкаш сен ол чүүлдерни. Ам-даа кижи билбес чүүлдер дыка хөй болуп турар чүве ийин. Ана 33 чыл стажтыг альпинистке безин. Ийе, шуут дыка, ийе, шуут дыка хөй. Ам орта ооң соонда чүгле кончуг аразында дыка шыырак башкылар бар чорду, ам орта бо бүдүн туризмниң, оон альпинизмниң СССР-ниң сборныйларының безин удуртукчулары ындыг улустар бар чорду. Оон ынчап кээрге ана херээжен суг башкылар бар-дыр ам. Ол суг улустарның дыка хөй чүүлдерни билир чорду ана. Ол ындыг сборныйлар, чүүлдер ажылдайын-даа ана походтар кылып турар башкылар. Дыка эки хөй чүүлдерни билир чорду. Ынчап кээр. Оон ам чүге ону чугаалап турарым дээрге, чүге дээрге ол черде промышленный альпинизмни азы өөредип турар. Ийе, үлетпүр, ийе. Үлетпүр альпинизмни азы өөредип турар. Ынчап кээрге Тывада ону өөредири ам болур, ам ынчалза-даа ындыг программалар кылыр аан. Ам туунда белен бар чүве. Өөренип алгаш келгеш, ону маа сайзыратса кандыгыл? Ийе, ону сайзырадыр болза, эки, ам ынчап кээрге, ону ам сайзырадыр дээрге, ол бодуң анаа-ла өөренирге, чүге дээрге мында мындыг херек чүүл чок болза, ону ана өөренип алыры база шолу херек чок болуп турар. Ам чүге дээрге ооң херээ чүге болуп болурул дээрге, амгы үелерде бо Кызыл хоорайда, хоорайның янзы-бүрү районнар бар, районнарда бажыңнар бар. Бажыңнарны удуртулга компаниялары, оон деңме ТСЖ-лер бар-дыр. Ол ТСЖ-лер улустары ындыг улустар негээр болза, ынчан чүве. Чүге дээрге ол улустар септелге ажылдарын кылырда. Ийе. Бо бажыңнарны ынчангаштың анаа-ла кижилер үндүрерге хоойлу-даа хоржок чүве ийин. Ол чүве болдунмас. Ынчангаш чүгле промальпинизм ындыг херечилелдиг улустар херек. Ындыг херечилелдиг улустар бистерге херек деп баар болза, мону мен-даа база, кым-даа база ону өөренип алгаштың, чөп немей ажылдап албас деп. Ийе, оон-даа өске-даа улустар, чүге дээрге херечилел алгаш аан. Мен ам чижээлээрге ынчаандыр бадып, ынчап-даа шыдаар-даа болзумза, ындыг-даа болза, менде херечилел чок чүве ол-даа. Ийе. Херечилел чок. Ынчангаштың ам ол улустар чүге дээрге бажыңнарны черле бо капремонт дээштиң акша-төгерик база ап турар чүве. Ынчап кээрге эң-не ылаңгыя панель бажыңнар, 5 каарт дээштиң, 9 каарт бажыңнарны бо кыдыгларын чылыглаар чүве ийин, ынчаар кылыр. Ийе. Ону ам ол ындыг чүүлдерде чүвелээр болза, ынчан ону ажыглап болур. Ам ана, ийе, ам ол эвес болза, бир эвес ындыг чагыг чок боор болза, ам ана ону өөренирге-даа ындыг болуп тур. А боттары бир кижи өөренип алгаш, каш кижи өөренип алган дижик, өөренип алгаш келгештиң ол компанияларже боттарының Ынчап болур-дур, ийе. Кирип болур чүве, бис мындыг чүве өөренип алдывыс, биске мындыг ажылчын улус херек бе, силерге ажылчыннар херек бе деп аан. Азы чок болза, олар эвес, дем ол ТСЖ-лер азы управляющий компанияларже баар, ындыг ажылдар кылып бээр бе деп, ийе, ынчаар. Ынчап база болур-дур бе? Ол база бир арга-дыр бе? Ындыг арга-дыр, ийе. Вячеслав Кыргызович, бистиң студияга келгештиң, мындыг солун теманы сайгарып чугаалашканыңар, мен бодумнуң база билбес дыка хөй чүүлдеримни билип алдым. Четтирдивис, силерниң ажыл-чорудулгаңарга чүгле чедиишкиннерни күзедивис. База Тывага альпинизм спорттуң сайзыралы бедик-ле болзун, байыр. Ындыг-ла болзун ам, ийе. Чаа, байырлыг.